Avec Montréal sous les tropiques, Julio Jean-Pierre y est exprimé ici toute la douleur de l'exil. Personne ne peut rester insensible à ce chant amer. Julio Jean-Pierre. Permettez, s'il vous plaît, avant de commencer, que je dédie ce poème, exceptionnellement, à mon fils Vladimir, qui est présent dans la salle, et à une de mes collègues de travail. Tous les deux, nous marchons ensemble, oubliant parfois sous les vacarmes de l'hiver de nous tenir la main. Dans cet espace de sanglots que commande l'exil, j'écoute le fleuve immense pleurer ce qui aurait dû nous revenir. Tous les deux, nous avançons le brouillard pour démêler la solitude de celui qui crie plus haut que la douleur désirable. Je suis une épaule que tu côtoies, un linge, une poitrine à soulever la montagne qui faiblit au bruit des camions de voirie. Je suis le cri d'un enfant malade que tu imagines inébranlable. La violence croit mourir d'atteindre le mystère des voix étouffées, et ceux qui parlent d'un bagne aux confins des faux pas, ceux qui à leur insu instituent une langue aux frontières de l'amour, jouent contre nous. Joue contre la marelle innocente de nos bras réunis. Irréparable l'horreur des nuits, passée à colmater les fissures, irréparable et prophétique. Quand la chanson deviendra histoire, la dernière parole sera à celui qui crie plus haut que la douleur désirable. Le soleil penche du côté de l'amertume, du côté amer, où il faut faire jaillir un village qu'on peut oublier d'aimer. Ce ciel tranquille qu'écument les mouettes, pétille comme une offrande au songe, me couvre comme un diadème qu'enfantent l'ébène, et je compose mes feux sur sa souveraine scintillance. Ma maison antillaise y passe en d'étranges rumeurs, et j'abandonne maintes fumées silencieuses et mains déboires, pour combler de soupirs et de larmes la rive qui m'apprivoise comme un mouchoir de poche. Je soutiens les sillons, les sources et les citernes. Je soutiens les feuillages grillagés de l'été, ce qui ouvre ma blessure jusqu'à sa fin paresseuse. Et ce fragment de servitude livre à des voyelles éphémères mes dons de vivre. La saine patience des paupières défait les monstres, éloigne sans ménagement les ombres sereines du regret. Mais Montréal n'a que la blanche essence des bouleaux pour brûler en secret l'incomplète histoire de l'avenir. Mon deuxième poème raconte tout simplement une promenade d'octobre. Après la défaite, la pierre est restée collée au cœur. Et dans la pierre, une petite chose qui n'est pas tout à fait douleur, ni tout à fait chagrin. Après tant de guerres perdues, il n'est pas juste que tout meure en même temps, que tout dérive dans la misère des grèves. Prise dans les raies d'une robe d'avoine, ma main plonge parmi les grelots et les teints dorés. Et dans le teint, une petite chose germe qui n'est pas tout à fait souvenir. Dans les frondaisons d'octobre, pleines de brumes et de senteurs mouillées, traînent encore les ombres effacées des passants que nous fûmes. Une plaie légère que le temps cicatrise, et ton climat secret, 10 fois reconnu pour vrai, brûle dans l'eau vive la promesse des marées. Et dans la promesse,
une petite chose qui n'est pas tout à fait oubliée. Dans la vallée noyée de songes et de feuilles mortes, j'erre debout dans l'automne qui entame sa ronde devant la grille des larmes. Et dans les larmes, une petite chose pleure, qui n'est pas tout à fait regret, ni tout à fait chagrin.